церан план яра, и ша болу Березовский, мел ю, Ходорковский, и ша скиш бац, Романовичи, Абрамовичи, шайн жуьгтий, они вот хотели. Но ара КГБшника шен команди царна цу юкъе а вахана, и хӀокху, короче, нарушил он всех планы. Хьенан планаш, Курасава? И ца хаьа вайна, может, это всё по плану идёт, мы же не знаем этого. Может, может, ас просто версию юьйцург сайн хезйолу. Тахана единственно Китай юй, цара иза хьалацар кхоьруш, а ца йохийта гӀерташ бу-кх уьш, соьга хаьттича. Иза а хила мега, церан кара хӀумма а ца дахийта, потому что они ещё опаснее. Хорошо, хотя бы за 100 миллионов добиваться и дебил ещё. А китайцы вон уже космос освоили. Курасава, китайский пословица хезна хир ду хьуна: «Кто украл курицу, тому отрубают руку. Кто украл власть, тому разрешают основать династию». Суна цхьа кхин пословица хеза: «Если ты не можешь нарушать закон, зачем ты становишься богатым?» Вот. Ша дерг и шиъ вовшах тоьхча тӀаккха. Мы получаем, что всё ради власти, ради денег. Кхин цхьа а ма дац цигахь. Путин ша элира азам иштта, власть и шун наркотик санна аьлла, он сам это говорил. Не, хьажа, да, если, то есть это чистая правда. Если и бакъдалахь, да, почему ему это же невыгодно ему? Он на ложный путь людей поворачивает, да? Если ты хочешь власть, ты должен быть стопроцентно честным. Это ваьхьа тийшам дӀабайр бу. Дукха француз, хьо тӀаккха ши срок дӀа ма яьллинехь, дӀавала везаш ву. Всё, ваьлла хьо дийриг дина. Ну, соьга хаьттича, это такие слова, которые говорят, ну, дуьйцуш долу хӀумаш дуй, если хочешь быть там политиком, ты должен быть очень хитрым, очень, ну, должен красть, должен быть. Америкин, Россин юкъе океан бу, сколько там, 9 часов, 12 часов лететь. А Китай за забором ю. Мел 9 да, ну. Какой 9? А он говорит, от Аляски рукой подать, ю, Камчатки, теперь Берингов пролив. Берингов пролив, сколько ли, да. 50-60 километров ему. Санчо, Санчо, Хорватер Медведев вари, вай достойный брат. Из президент ваьттинчу хенахь, они на полном серьёзе, суна дагадогӀу, я очень следил тогда, со цу хенахь цӀахь вара. И у меня вот прям жуткое желание было в Европе дӀаваха. ТӀаккха цхьаъ юкъадолуш, важа юкъадолуш, иштта вот не получалось, я просто мечта яра сан, вот со кхин гуш, кхин хезаш хӀума дацара суна, лишь бы уехать, вот Рашкера дӀавахар бен, кхин цхьа а план яцара сан. Через год безвизовый будет бохуш, къамел. Вот, вот, ю, вот, и ала гӀерташ вара со. На полном серьёзе, хьо, даже есть скриншот, статья шу интернет чохь. Хьо хьаьжча безвизовый режим вести ян гӀерташ бара Россия с этой, с ЕС. Уже настолько уровень жизни как бы поднялся, и у них уровень доверия был, вот он же такой либеральный был, этот Медведев. И первый iPhone 4, по-моему, был, четвёртый iPhone Стив Джобс подарил лично ему, Америке ваханчу хенахь. Иштта, короче, ца вот отношение, был шанс какой-то. Но хӀара Медведев поддержать ца вира на верхах. Ах, и поддержать ца вича, он не стал рисковать своей головой, и, соответственно, Путин юхавеара. И, короче, иштта дисар-кх. А прикол в том, что Путин до этого, из-за, чё он, Яндекс чу, Google чу язъйича, хьахӀутту вот одну из первых фотографий, и там Путин говорит, в 2008, по-моему, он говорит: «Я уйду в оппозицию и буду ругать власть», бохуш. Типа, или в 2006 дара цигахь, год, не помню суть. Ну, ша президентство дӀа а елла, ши срок чекх ма яьллехь, ша дӀа а вахана, и власть ругать еш, оппозиционер хир ву ша бохуш, обещать деш ву-кх иза цигахь. Цо тахана обещать динарг кхана дицлора цунна, как обычно, политика. Да, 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 да. Я имею в виду, иштта хӀокхо француз аьлча бохург дара сан, цунна тукхум аьлла, мел дукха дийцина хаьа цо 20 шарахь. Уьш хууш ма дара, Курасава, цара лелориг, дуьххьал дӀахӀоьттинчу хенахь, ну, вай отношение цаьрца, ну, цо дийцина хӀуманаш вроде цхьа политически грамотный цхьа хӀуманаш дуьйцура цо шайн пачхьалкхах лаьцна. Про власть, про отношения. Ну, лелориг дуьйцур дац вай, дуьйцург цхьаъ дара, молли санна, короче. Так что, соьга, ну, хаьттича, Путин цӀена бусалба ву-кх. Путин бусалбачара лелош дерг леладо. И цуьнан сурт а эрна тоьхна доций хаьа суна. Суна цӀена бусалба хета Путин. Иман полностью худар даьхна, кху чохь кефирский хӀуманаш дуьйцуш. Цо хаьа, марха дукха Ӏалур воций, хьо меттах валале бохуш, тасаделла дохкуш дара хьуна тхо. Серган арамц. Эц Путинс лелош долу дин тӀе ца эца гӀерташ, халбашкаш бу кхоьруш. Халиф, хьуна хӀума керста ца йина керста хенахь? Рейд-мейд. Халиф. Халиф, селхана оцу дехьа канал чохь и насихьат деш ван ма вацара хьо, Ӏеламнах вовшахкхетта, 5 секунд ша йолу довод опровергнуть йийр ю шаьш аьлла. АллахӀе лоьмаш дара цигахь чу даьхкина. Марша вогӀу бохуча. YouTube чохь ладуьйгӀира со къайлаха вирдехь, муха бу иштта къайлаха сервисаш царна болх беш ву со хӀинца. Цара шаьш эшкал боккхуниг шаьш муха гойтур ду хьуна элира. Къайлаха сервисаш дика хуьлу боху къайлаха вирд санна. Скрытый режим. YouTube чохь мичахь ю и диспут? Наски истори чу кхоьссина яра кхин. Вообще чӀогӀа бусалба вай, бохуча нохчо. Цхьа шен-шен дара и массеран а селхана. Просто проблема хӀун яра цигахь? 5 секунд, 5 секунд разобрать дийр долуш ду любой вопрос аьлла дац, и цхьа Дела, кхаа шарахь, короче, цхьа а ваьлла ма вац, и 5 секунд разобрать деш хир ду теша аьлла. Цундела оха чу а ваьлла, пхьарматиг иштта чу ваьлла, 5 секунд. Хьаьта лоцуш аьлла хир ду хьуна цо иштта. Массо а цецваьлла, хьаваьлла. Валлахь, дукха-м лоьрий шега элементарно хаттар дича. ХӀунда дина Абдул Кишмишу, Абу Суфьяну, аьлла, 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 хӀа. Куросава и вацара ша разобрать вийр ву аьлларг. И разобрать вийр ву аьлларг-м цхьа 10 минутехь къамел ца дира цо. И цо Ой, иштта Ӏуьйранна цхьана эфирехь бусалба нах хеза, вай, иштта, вай, чохь дойуш дуьйцуш дуьйцуш аьлча. А, иштта тхуна ца дойзу, иштта дойуш, вай, мо шаьш хӀинца цхьа телефонаш йиттина йоху. Хала хьавалийна, хӀинца хан яц шен, сарахь ша хьуна чӀогӀа дукха бух балур ду, дукха аьлча, ламаз долуш аьлла. Дика ду аьлла, сарахь вогӀу со. Ламаз доцург ша дерг дийцира цаьрца чохь. ТӀаьхьара со буьйху кафир, соьга дийцча аса хьалоцур дац, бесполезно ду аьлла, дӀасабоху. Аят номер цӀе ца йоккхуш дац, муьлхачу аят чохь ду, цхьаъ алийша аса дӀадоьду аьлча, короче, хьайга дуьйцучуьнга цӀе ладогӀа боху. Иштта насихьат хьех, мерах массо Ӏуьргал чекх ма даьлла. Номер хьааьлча, уже сайга ма дийшалой соьга, уже Ӏилма Ӏамо волавелла, со уьш балий бойла, и гарзанаш йоьхуш. Не, селхана просто и ду чӀогӀа заявление яра, и 5 секунд разобрать дийр ду бохуш. Кхин цхьаъ вара юха, синош дӀаэгӀийта деза бохуш. Кхин цхьаъ вара, и синош дӀаэгӀийта деза аьлларг, цу чуьра нисса 2 минот яьлла ведар. Во, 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 и везаш ву-кх вай, и нисса уьш дӀабазош ду-кх вай. Къайлаха сервисаш хьожу цара хӀун дӀа а оьхуьйту. Но иза уьш ахь цаьрга хьахабой, уьш неӀарг боьду, дурат доккху цара, молла кхойкхуш, иблисо муха ду, дурат оьхуш, короче, дӀа оьхуш. Постоянно дӀаоьхуш хуьлу уьш. И оцо тӀетаӀийра цу чуьра, а вукхо, короче, пхьарматти царна цхьа жёстко затроить дира, юха затроить динчул тӀаьхьа, юха тхойшиъ къамел дан волавелча, иштта цхьа тешам бу шен, вера в Бога ду хаьа хьуна аьлла, уже оцу тӀе делира и къамел, ну, дальше шуна хезна-кх. Вот, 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 иза ду-кх ламаз дош, элира, дуьхьал бахара цо, ламаз дош-м дац чохь салават ду. Ну, тӀаккха хӀинца кхин хӀун бу олуш, дан ма ду хьуна, бергал ма даьлла хьуна, даьллий иштта, Аллахо тӀедиллина. Ва хӀун диллина цо тӀе боху, сан дика ду ламаз дош ца карийна вай. Муха дан деза, объяснить де хӀинца, Къуръан чуьра аят царна аьлча. Вай хьуна хьо иштта, короче, хьийза до ахь бохуш. Вай собар де, со вац хьийзадеш верг. Ахь соьга цкъа ламаз ду элира дац, чу дац. Ай ламаз муха ду, инструкци гойту аьлча, ца гойту ша боху. Пайхамар ву. Вай ас боху, пайхамар ву. Иштта долу бер а даьллина, ден йиша йоӀ а яьллина. Пайхамар витиш, суннат ду и. Ламаз, Аллахо тӀедиллина ду, ламаз гайташ суна боху ас Къуръан чохь. Нет, короче, ничего, никакой там доккха дерг. Вообще-м дац. Но самое интересное, хӀун дара хаьий хьуна цигахь, Селам Халиф? Адамийн хьекъал тӀекхуьур доцуш, адамехь ладогӀалахь, адамийн хьекъал, адам шен хьекъал царний тӀекхуьур доцуш хӀума ду предопределение бохург. Цундела цунна ойла яа ма е, и ойла дӀататта аьлла, цундела вай и цунна ойла а ца йо, вай и ойла дӀатоттуш ю аьлла. Иштта дӀадирзар-кх, кхетий хьо? Да, вай цунна цхьа деха дош долу дера, цхьа деха дош ма дуй, предопределение. Ахь хьо цунна тӀаьхьа волахь, хан а йоьр ю, бун чуьра ара валахь херам бу. Юха чу а гӀерта цу юкъал, хьо дӀаяьллехь, хьо дӀалакъа бохуш, цхьа хӀума олуш я. Шайн ирсал лохуш, со цу чу вала йиш ца хилла, цу чу цхьа вистхилла. Суна сразу бан туьйхира цара, и цхьа хаттар даккхийра со, и забанили юкъа, и цхьа петух спровоцировать цуьнан. Аса боху хӀун ду, и адамийн хьекъал тӀекхуьур доцуш, и хӀума делахь тӀаккха, адамашна вообще хӀун дан доуьйтуш ду? И бахара аса, вай тӀаьхьакхуьуш доцуш ду, вайн хӀун дан доуьйту? Адамийн хьекъал тӀекхиа цигахь ма-дарра яздина ду, пока вы находились в чреслах своих отцов, дӀадаздина ду шуна шадерг. Схьа а хала хӀума дац, кхозуш йолу, и царна чохь волчун дуьйна, шадерг хьуна яздина ду боху цигахь, адамийн хьекъал тӀекхиа. Прямо и колокольчик юьйцуш. Халиф, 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 цигахь хала хӀун ду хаьий хьуна? Шадерг дӀаяздина ду цигахь, но в то же время хьо, муха эр ду, хьайн цхьа воля ю, свобода. Цхьа выбор ю цигахь, я воля ю цигахь, уже и выбор, и воля, и оцу тӀедаьлла, и хийцалуш ю, и ши понятие. И цхьа выбор. Соьга и чохь и цо бохург ма дарий, дагадогӀу, хьо тик базар вахча, например, хьан Ӏаж деза, Ӏаж вецкъа бара. Выбор ю кхин, бет алла. Да, да, да. Ю Ӏаж оьцур бу. То есть, со ала гӀертарг хӀун ду, и ма ю и проблема. То есть, оккхахь, короче, хьан цхьа ни хрена, цхьа выбор а яц, цхьа вообще, короче, хьуна дӀаяздина, ма диллина, короче, шадерг хьо ялсамане воккхаваьллина валахь, ахь хӀуъа дича, хьо ялсамане гӀур волуш ву, хьо жоьжахате воккхаваьллина валахь, ахь хӀуъа дича, хьо жоьжахате гӀур волуш ву. Выбор яц аьлча, хӀан, я ма ю хьан выбор бохуш къийсало. Ва муха ю хьан выбор аьлча, иштта ю. Цхьана аятехь боху: тот, кто пожелает приблизиться к Аллаху, тот приблизится к Аллаху. Вукху аятехь боху: никто, ни человек не приблизится к Аллаху, если Аллах этого не пожелает. Пророк предсказал будущее, пророк хӀун аьлла бохуш, эхь ца хеташ, Аллахьан тӀе, пайхамар тӀе харцо хуьлуш бу. Жуьгташ дуьхьал хьакхайкхича, пророк сам сказал, он не знает, не может знать, Аллах знает только будущее, аьлла, цхьаъ и дон. КхидӀа аяташ дон, Аль-Буракъ тӀехь вацара, доьшур дара вай уьш, масийтта аят дон, суранаш дон, Аллахо: никто никогда ни на земле, ни на небесах не знал и не знает предопределение будущего. Вообще хууш дац, цхьа а са долу хӀума кхоьллина а яц шаьш. Шена бен ца хаьа и бохуш. Представь, дой, Аллахьан аяташна дуьхьал бевлла кхара боьха кафирш. Бохуча, сан цхьа а выбор яц аьлла, царна доказать дийр долуш вара со, куьг Ӏийбича цара хьала а ца лацийна висара со хӀинца, хьажалахь. ХӀинца сан, допустим, суна тахана бусалба дин ду суна доступный, тӀаккха аса ойла йо. Делахь, хӀинца шена поклоняться де аьлла, цхьа существош кхоьллина, цхьа пекъарш юкъа цара поклоняться ца динера аьлла, уьш багбала, къизий, харций, Дела хила йиш ма яц олий, аса ойла йо, я. ТӀаккха суна хӀинца, короче, цунах хӀинца ца тешаш бахьана ду суна, допустим. А цаьрга хаьттича, допустим, иза чӀогӀа священный бакъ ду и, теша везаш ду и. ТӀаккха со дӀахӀуттийна, ши некъ бу сан, со мича некъаца вахча, мича воьду, мича кхочур ву ца хаьа суна. Со мича кхочур ву хууш ца хилча, сан хӀун выбор ю цигахь? Цунах теша а тешна дӀавахча, тӀаккха а жоьжахати кхача мега со, ца тешна а жоьжахати кхача мега со. Деннаг дер ду хьуна конце пути. Цунах тешча жоьжахати кхача мега со, ца тешча жоьжахати кхача мега со, ай, суда деза ца волуш вуй со, сан хӀун выбор ю цигахь? Иблис вуй и дагавайта хьайна, иштта ойланаш ечена, несколько тысяч лет ламаш деш, приближённый к телу вина. О, сигал Ӏала виган, ранг ангела возвести вина Ӏаш волу. Не поклоняйтесь помимо меня никому бохуш, аьлча хетан, туьха хӀокхуьнга давай, короче, вахта Ӏала, жукъун приход тухуш хӀума ча дӀавала, палца вича, короче, ас уже сайн къамел дина. Ас, короче, сайн дош юха ца оьцуш, иблис шед детташ, хьатӀ детташ, короче, и издеваться деш, вахвайтан, представь, несколько тысяч лет Ӏамал йина волу. И дагавайта хьайна иблис, иштта баркалла, иштта хир ду хьуна конце пути. В любом случае, наказание уж дӀадоьрзур дац боху. 100% хьайна бала дер ду хьуна. Цулли ца хаьара аьлла, Ӏа цӀара гӀоли долуш. Ца хаьара аьлла, Ӏа тӀийча ма ца вуьйцу. ХӀинца, короче, АллахӀо дойтуш дац вай хӀума а, Ӏен деш ду боху цара. ХӀинца АллахӀан хьо кхоллале а мел дийна дерг хаьа цунна, ца хууш ма вац и. Хууш яхь кхоьллина цо. Допустим, хьо тахана цхьа робот йина, цо вон ведий, цхьа вуьйр вуй хаьа хьуна цу робото. И цо вуьйр вуй хууш яхь вина а и робот, вон вон цо и вийча. ХӀин хьо боьха хӀума хӀинца ас хьо ягор ю аьлла робот вагавеш ву хьо. Нийса дуй? Нийса ма дац? Бехк ма билла шу орта. Адамо муха тӀелоцур дара, муха аьлча, предопределение дӀаяьккхича, лартӀахьар дара дарий, шадерг. Вайн дешнийн маьӀнаш ца хаьа, вайн предопределение боху хӀун ду ца хаьа вайна. Вай цунах лаьцна яда яьлла довод ца хилча, вай проиграть деш хилча, вай ваьш ца хаьа аьлла деза, и дош дицдан деза вай вообще, коьртачуьра дӀадаккха деза, иза дӀадаккха деза, кхиниг хила неудобно, иза дӀадаккха деза вай, короче. ХӀун гӀолла ду предопределение боху, хӀун ду хаьа? Хьалхе хьуна шадерг а хир долуш дӀаяздина боху ду предопределение. ХӀун гӀолла ду? ХӀун сказка ду цара дуьйцург дан? Ну, боху, нийса дац и тӀаккха. Можно сравнить, как бы ты создал, ма бах, хьан пример хьалоцу вай, а робот хьалоцу, предопределить то, да, ты убьёшь эту курицу, а эту оставишь, я. Амма алахь, предопределение дош хӀун ду хаьа хьуна? Француз. Хаьа де, хаьа, хаьа. ХӀун боху ду? Нохчийн маттахь аьлча, ну, хир дерг иштта, Да, хир дерг. Ткъа хьуна хаьа йиш яц, хьан оцунна ойла а ма е. Иштта ду-кх цара бохург, кхетий хьо? Хала дош ду и чӀогӀа кхета. Инди дош ду, религия тӀе, религия тӀе дӀахадо вай, ду иштта, тукархо, а использовать можем в другом, ду. Масала, хӀокху робот хьалаьцна, хьалоцу накъост. Мала, робот, например, ты предопределяешь этого робота, что он будет эту курицу зарезать, а эту оставить. Предопределить. Ну, и дош дуй, в нужном момент, нужном, хуй знает, Они используют это вообще тупо, это слово. Ни в чём коьрта чохь вуьйцу нислур доцуш. Аур ю, Деле иштта аур. А мы можем это слово в другом использовать, ну и в правильном направлении, ну и они это, Цхьа хӀума ала шу. Бехк ма биллаш. Маршалла ду массаьрга. Массарна с предопределением валар хоуьйтуш далахьара, вай туьканаш грабить йийр яра. ХӀинца хӀокху чу Дийца ма боху вай, ма-дарра. Кхин хӀума а ца боху. ХӀокхара шаьш ца дуьйцуш. ХӀара дуьйцуш берш, уьш байа безаш бу шуна. Уьш искажать деш бу шуна дин бо. На, тӀуьллуг йича юьйлале шу петухиш. ТӀаккха Аллах ца везаш волу, со хӀун дан везаш ву кхарах? Это уьш петушки шу грёбаные. Это шайн динах бешаш боцуш, нах бошийтар бу шаьш боху кхара кхунах. ХӀа, тӀел-тӀийгай ду и, и хӀун къамел ю. Собар де, собар де. Шу ма дац кхунах дешаш. Алло, шу ма дац хӀокху чуьра цхьа хӀума соблюдать деш. Аша муха бешийта кхунах церан къаьмнаш? ДӀакхойчу охьадисса. Последняя остановка, бая. Да, церан вай йоккха последний шанс ю кхунна церан, охьа а биссина шайн, хӀара долчу дӀа а бохьун шайн цигахь белла дӀабовла. Это. Ну, хӀара тӀуьллуг йича, хӀокху тӀехула нах бойучу, нехан чу зуламаш а кхоьхьуш, чуьра доьзалш тӀехь ден-ненан дуьхьал бохуш, хӀара дира мо цхьанна къамелаш шена тӀехь чекхйолуьйтур йолуш ма яц. Тахана хӀара вайна тӀехь чекхъялар бахьана вайна хӀун ду хаьа прекрасно. Русский царра вуй халиф, Василий Васильевич Хуйло, Путин. Цо дӀахӀоттийна ду вай цӀахь шарӀ. Аллахьиг 1400 лет ца хӀоттаделла долу. И дӀа ма вогӀан, Аллахь цунна тӀаьхьа дӀагӀур ву цигара. ХӀунда аьлча Аллахьан законаш цхьа нохчийн цӀа Ӏийна бац, я Ӏалур бац. ХӀунда аьлча полностью дӀаяьлла аморальный ублюдочество ю хӀара, арабский дерьмо и. Халиф, хьажа, и вай нохчий дац, вай цӀахь и дӀахӀоттаделла дуй. И гӀаьскхиш цхьа деревнашкахь, цхьа юьрташкахь бусулбаш бан бар, цхьа татарш, хӀу олу церан. Они сперва над этими, дуй, иштта, поработали, потом Кулиев, орам перевод дина, татар ФСБшник ву. Кулиев. Эльмир Кулиев, ФСБшник татар. А важа вацар та ФСБшник. Фарзал Ӏайн, Ӏайн ду бохуш, трактор хьала а ваьлла, ара а ваьлла, зудчуьнга тагиг ле бохуш. Ай, хӀинца кхунна кӀант ву иза дуьйцуш Ӏаш. Цул хьалха кхунна да вара, иза и вацар ма вац хьуна, КГБшник. Дера вара. Вообще, СССР таг аравала йиш йоцуш, Бухарахь доьшуш ву-кх, видишь ли. На какие шиши, алло, 29-й. А, юьртара юьрта ваха шай доцуш Ӏаш болу. На, ваха, Бухарахь жижигаш дууш, доьшуш вара. Хьан вогӀийтинара цига? ХӀа. Хьан до хаттал? Андропов может? Араваллича вецар, араваллича вецар за граница, ахьа хӀун дийца? Кхузахь дукха даккхий хьекъалш еш, ма дац, Бухарехь яр, Бухарехь яр дуьйшу метта, Халиф. Бухаре они учились. Бухара, Узбекистан. СССР, я Узбекистан, Бухаре было это заведение. Но ближнее зарубежье ю-кх, всё равно. Зарубеж ма ю. ХьаьжцӀа вогӀуьйтуш вари цо, нохчий хьаьжцӀа оьхуш бари, дера бацара. Европе оьхуш бари, дера бацара. Единственное, Европе вогӀуниг ара ведда иза вара. Чура ара волийча вацара цхьа а. Авторханов вара-кх, нохчийн къам арадаьккхина волу Казахстане ведда волу. Цас лагерь для народов яц, тюрьма народов, цу чуьра ведда дӀавахана волу. И цхьа тагги, да, цхьа къинхетам хетам а хетта, цхьа нах орца бой, цара и къам юха а дезина. Это. И действительно, къоман къонах, и ву-кх. Дин, къам бале хьалдаьккхина-кх цо. Просто иза СССР руководство са а дукъдина. Уьш дӀакхаьчча-кхаьчча, бухахь уьш. Радио Эхо, Америка ю, хӀу ю цара, Свобода, иза яц церан, Радио Свобода ю, Цу тӀехь час эфир луш хилла цунна хӀора кӀира. «Голос Америки». Бесплатно. Да, да, да. Хала, ас кхин цхьа хӀума дийций шуна? Ладно. Не, цхьа хӀума дополнить дайта хьажа. Тысячами, десятки тысяч, сотни тысяч адамаш ла а леш, маьрша дала гӀерташ долу къам дац, да, дохкинца вайн, гуш ду-кх уьш, цӀий Ӏенош. Эц стага шен хьекъал дац, Дала шена делла долу, цу кхетам царний охьатаьӀна-кх цо, церан СССР. Это просто ойла еш цо. Кхин кхузахь даккхий хӀумаш оьшуш ма дац. Шен хьекъал, шен кхин хӀун дан деза хьажа, дӀасахьажа, так, сан къоман хӀун далур ду соьга, цӀера ваьлча, ас хӀун дан деза. Но шахид ма пӀеццана, вон, эккха ма ца иккхиний, шен бусалба вашига проход чор яйтина, чу взрывчатка ваьлла, къайлаха. Это, ой, елла дӀаяьлла, атта ду дуьнен тӀе. Цхьа а проблема яц, шахид ма пӀедда хила, елла дӀаяьлла. Проблема яц, ваха ду кху дуьнен тӀехь хила, адам хила. Ду дера, ду дера, ду дера. И ю-кх проблема. Атта путь ма ю ялсамани чу. Жоьжахати чу ю хала ду. А тӀаккха ваххабиш баьхкинчу ханна ялсамани ваха хала ду, а жоьжахати ваха гӀуно атта ду, олий. Шадерг дика ду хьан, но цхьа хӀума гӀо ду-кх хьан. Ты всю жизнь хорошим проходишь, из-за какой-то мелочи ты всё жоьжахатехь всё равно горишь. Пожалуйста, и ду-кх цара. Цу хенахь француз вай бакъал цхьа ялсамани, что там вай дворе даиш, там вай там гергара нах и бохуш ма Ӏара. Тахана дӀахьажа хуй я. Бордель ю-кх. Грёбаный, аморальный. Вообще, чу-чу да, нана, йиша, ваша, суна заги, накъост чу вай меттиг яц кхай. Сийна цӀе ю-кх. Предлагать еш, шега хӀун ю баха аса, меттал къиза йоккхуьйту шега. Халиф, цхьа Закир Найке хаьттира цхьа христианко зудчо. Цо бахара, после смерти мужчина получает 72 гури, там, у него вина, а христианин, который умирает, он попадает в рай со своей семьей. Иштта бахара. Ну, гуьйна цигахь муха ду, хӀокхеран йиъ зудий тысячами наложниц шайла движение, ву важа дӀайоху придурок, цхьайтта зуда, шиъ наложниц, тӀаккха цигахь цхьа хьайн зудий, хьан семья аьлча, кхузахь дан ма дац, бусалба динехь, цхьа семья яц, цхьа зуда яц. Это вообще зуда хӀума я яц, ах адам лоруш ду зуда бусалба динехь. Дера ду-кх? Ах адам. Верица сравнивать еш ю пайхамарс зуда. С ослом, с собакой чёрной. Это, что могут, короче, испортить намаз, жӀаьлий, Ӏаьржа жӀаьлий, ишаккий, зудий. Представь, хӀара придурок, блядь, пайхамар ю бохуш, лелаш нохчий ю-кх. Ма-ярра дӀахӀиттий шайга, юха ца йолуш, да? ХӀара придурок ю, хӀара цхьа а пайхамар яц. ХӀара коьртана дика йоцуш цхьа придурок хила лел аьлча. А, хьо езаш ю, хьо мичахь ю, хӀинца тхо хьовсуш ду хьуна, тхо хӀинца неӀаре дохуш ду хьуна, тук-тук аьлла. ХӀун яра хӀокху, цхьаъ ю цара ублюдок. Профилактически къамел. Профилактика вай шуна йойтур ю, хӀинца собар деш, цхьа а проблема яц. Шу профилактика еш дарий? Цхьа а проблема яц. Цу махкахь йолу профилактика вай шуна ца яйтахь, тхуна нах яц шуна. По правилам, да, по правилам того государства, там, где мы находимся, ловзур ду вай. Шу цхьа а правилаш хьала охьа яа яц. Хотя бы цу тхо тӀелаьцна долу къам дуй, церан правилаш царна ловза дохку тхо. Шун цхьа а правилаш йоцуш, аморальный ублюдкаш яра, бешам болу зударий, бераш дай а мегаш. Это, дера ду-кх, дац аьлла, хьадуьйр вай, хьадис доьшур ду. Нападение на спящего многобожника, глава ю шун церан, Сахих Бухари, Муслим чохь. Пайхамаре хаьттина, къинхетам, чӀогӀа къинхетам болуш, цицкаш ма хьестара цо. Дижина долу цицка дуй, вуй, и сандалам тоьруш цо шен халат иштта го баьккхина, хьа а яьккхина, халатана Ӏуьрг даьккхина, ма вон цхьаъ байна йоцу, зудчуьнца юкъахь лелош йолу. ХӀара хӀокхунна тӀебаьхкина тӀаккха. Нах иштта, ваббели, ваддани иштта, тӀех болуш, пайхамаре хаьттина. А, дуьйна жо, придурок ву, хӀун волу хьовсу вай, уьш тӀебаьхкина. Хазан чу аьшша, хӀун бу, иштта, зударий, бераш лийр ду, иштта, тхо чу лилхича. Тхуна тӀехь къам хир дац шуна. ТӀебахийта эшкал, короче, ийззаш ю шуна уьш аьлла. Къин хетий, вуй, вуй, вуй. Бада гат хьаэца цаш ма. Хиш ван, вах ша, мудак юьйцу. Илла, илла. Чекхвала, чекхвала, хӀумма а дац, чекхвала. Я, къинхетам, кхузахь къинхетам муха буьйцу, бераш зударий дойтуш. Уьш хьалаьцча дӀа а бугий. Чу дӀаяздина, уже дерьмо сайн-сайн вонет да суна уже дукха. И чохь яздина ду-кх шуна. Просто аяташ хьадийша дешаш, чу хуьйцуш болу шу чохь. Можно ли хӀун яздина кобура чуьра хьалаяккха? Можно в кобуре. ХӀун яздина хила? Мы дозволили этим аятам хӀун яздина. ХӀара хӀун ю вообще, Делан дашна аьлла, ийца а ца ийца а. Делан дӀа а вац, а доза а дойуш, а къобалдеш верг таг мила валахь. Делан дӀа а вац. Вообще дӀаяьлла шнир ю-кх. И цунна ца аьлча-м ца долу, санна долу-м дац цунна. ХӀинца со ас и ца алахь, долу тӀаьхьа бохуш болу сан доьзалш, уьш тхо дерьмох теша. Кхин дӀа ца ло, со сайна тӀехь сацор ду-кх аса. Цул ли. Ну, сан доьзал-м лелар бац, хӀара дерьмо и, хӀара Делера ю бохуш. И окончательный вопрос ас решить дина ду-кх. Кхечаьрга, ну, ас дӀа-м дуьйцур ду, кхечаьрга сайн нуьцкъо, ма гӀаллак байта шайн, сайн нуьцкъочу, сайн дийца Дала, сайн хьо дуьненна яккха елла йолу хан и тӀекхаччалц, соьгара ца дийцийта таг вац, Делан дӀа а вац, чуьра санна даккхалур ду со, но аьлла соьга ца дийцийта таг-м вац. И окончательно решить дина ду шу. ХӀунда аьлча ас и дуьйцуш а ца хезаш, я кхечо дуьйцуш ца хезаш, юха шу чуьра доьзалша, хӀара дерьмо, короче, бакъал Делера ю бохуш, юха сан доьзал байа я. Да лучше со вуьйтур ву ас. Да ну нахрен. Со везар ву шу. Ну, цхьа хӀума ду, ну, цунах жоп там дала дезар ду шу. Аша со сен вина аьлла. ХӀара шу дерьмо ма яра бакъдерг дийцина аьлла, аша со вера, цунах жоп дала дезар ду. Дера дезар ду, дера. Шу хӀара йийца яхьаш яц, шу цхьаллиг цхьаъ таг яц. Шу петухи, шу грёбаные. Петушки Аллаха. Шаьш тешаш доцучул, шаьш къобал веш воцучул. Цхьа а аят, цхьа а хьадис хьокхуш йоцуш, ублюдкаш. Хетарий шу? Ну, шу доьзалш, юха сан доьзалш бойур барий бохуш, цу тӀе дӀадохуьйтучул вогӀу, вайна юкъахь, вай поколение тӀехь дӀа чекхдоккхур ду вай окончательно. С этим дерьмом нужно кому-то, когда-то, в любом случае, покончить. Со иштта решение тӀехь сецна-кх со. Молодец. Дала дог дика дойла. ЦӀена нохчийн къонах ву-кх, къамел дац хьуна цу тӀехь. Амма в это же время Сталинс вай къам ара тосуш ханна, Аллахьа лиъна хьуна иза хӀун боху хьуна, ас хӀинца хоттур ву хьуна, молла. Аллахо вайна иштта вай Ӏеса дойла дера. Шен дерьмо къобал ца йина аьлла, Сталин вуй шен брат. Тахана брат Сталина Путин ву-кх, брат Аллаха, то есть. Цу хенахь Сталиница братал вайла а тесна шен Аллахо связи ваьлла. Сталин хезна, арадаьккха а къам шен ден, ма чӀогӀа юха 1400 лет ду-кх цо хӀара шен шахид ма печи, ма читтеш, иза Дербентехь шен 40 штук асхьабаш лаьцна ваьхна цара, и царна дан цхьа а хӀума дац хьара. А, суна хаьа хьуна царна хӀун дан деза, шайна церан кӀентий тоьллаш, тӀемтий бохуьйтун, церан, короче, иштта пайхамаро санна дайша. А, муха до, уьш зударий бераш, уьш бага а беш, Хайбах яхь, иштта, конюшни чу бухкуш, бераш дина, шал дина бераш царна уьш бага а беш, иштта лаьа хьуна Аллах, лаьа хьуна шена аьлла-кх Аллахо. ТӀаккха вукхо, разрешаю аьлла, Сталинс мекхаш тӀе куьйгаш хьакха, печать тоьхна. ХӀара Берия вац, цуьнга указание дӀа а елла. 700 танк яц, 700 танк во время войны эца рицкъ дац, и доьхкина-кх цара, къамел кхидӀа дерг дуьйцуш дац, 700 танк, представь, деш. Иштта, братва ю-кх хӀара. Аллахьа, братва ю-кх. Сталин, Путин. Аллахьан лиъна-кх вай цаьрга хӀаллакдайта. Иштта, короче, хӀара ву боху хӀара. Насильник, маньяк, короче. Террорист грёбаный. А в это же время тхан дешич вац, он работал даже прокурором по Чеченской, ну, ЧАССР, да, в сталинские времена там. Прокурор, прокурор, видите, прокурор, Ну, где-то устарш бу бохуш берш буй, хӀуна аьдинг буй, хӀуна аьдинг хьажий, мина аьдинг хьажий, вукхунна хьажий бохуча. Цара разнарядка хьаяьлла, сопротивление ма е аьлла, сопротивляться бесполезно ду аьлла, нах хьагулбеш, и тӀуьллаг а иттина, къам Ӏеха а дина, гарзанаш а ваьккхина, как обычно, хӀара молланаш боху, бала болуш яц, цара гарза а оьллина, цхьа а дуьхьал ца еш. Меллаша, короче, меттара гӀовттийна хета, и шийла Ӏай, короче, ара кхийсина. ХӀара НКВДшни ублюдкаш, хӀара дин мел дуьйцург, всю историю ублюдок, дӀакегийнарг, кого не возьми, дӀакегийнарг ублюдок ву. Цундела ма пас, хьажал. До этого 40, ну, вот, 4-го года, тхан фамили Дудаев яра, хьажал. А потом хӀун дина, егге хӀинца тахана кадыровцаш муха бу, иштта подобие, но они были очень справедливы, нохчийн яхь, гӀиллакх-гӀуллакх лелош пал бу. И в этот момент лаьмнашкара НКВД-с вахьадалийна бераш, баккхий нах, зударий, кхиберш, и тюрьмаш гӀорра аьлла, гӀала хьалаюьлча, хӀокхо ваха а воьду, быстро отпустить по домам олий, уьш дӀабохуьйтуш. Ну, человек 200, 300. ДӀадуьллал шай-шай цӀа гӀол, шай бешмашкахь, шай дайш, нанош бохург деш. Дерьмо долу. А вай хӀун боху, вай ма байа боху. Вай дӀакхоьчу кхин ца бойуьйту вай. Туьар ду дика байъеш, охьадис. Юкъара кхин вахале. Шайн дистхуьлуш хӀума гиза, хӀума ламаз оьцуш хӀума ца дац тахана, церан ден албурахь хӀума. Дане ламаз хӀорда хӀорда дац. Дела, дӀа ма гӀола боккъал. Хьоьца бен самукъа ца долу. Кхай шен Францехь. Сихлуш ма бац уьш вообще. Я хӀун дийца хан ма хаьа. Чохь вуй хьо, Халиф? Вайга шорта къамелаш ду. Хьан шаьш хьабина. Алла реза хила кхаъ массарна. ТӀаккха до личка чу кхетнаш ю, хӀара де соьга аьлла, адрес хьаяйти. Ас со леш вуй, со чӀогӀа кийча вуй. О, кийча вала, хьайна вай хьовсар ду-кх шу, хӀун дан кийча ду. А проблема яц. Бух вайгахь болуш ду-кх шу, мел кийча ду, хьовсар ду-кх вай. Халиф, хӀокху чохь мила вара ца хаьа суна тохарш. Ахь дукха чӀогӀа грубо олу бохуш дара кху чохь. Хьо мелла а лахвелча хӀун дара те аьлла, да, къамел дара кху чохь тасадела. Дела вежарий, ца оха, ала ца догӀучуьнга-м. И хӀума дац шен, дӀадийча хьажа, иштта гой хьуна, го хӀара боьха ду я цӀена ду аьлча. И боьха долу хӀума, боьха ду олуш воцург. Вац, цуьнга уже къамел ца тарло, цунна тӀе дӀадала дезаш хуьлу. ХӀинца масала, чу цхьа йоӀ, и зуда йогӀу, я йоӀ йогӀу цхьа бусулба. С ней можешь, цунца дуй, цхьа мелла кӀеда ала, муха эр ду. Цуьнга ахь цифраш дӀаолу, хӀара, хьажал, дӀаешал, ала ца олуш. И вай, и вай. Постоянно замечание шу халифин. Ӏадуьтан стаг, хьан дела, чётко хьавоху. Нисбо. Сабар де, француз. И йоӀ, и а уьйчу. И суьйли кху чу оьху дуккха хан ю, и шен балха ю. И шен редко ца даьхкаш ца йолу. Ну, дала и йоӀ а шен цхьа хӀуманна тӀаьхьа кхиа йиъна. Цунна иштта дела, и ша чохь иштта боьхалла ю, иштта и гучудаьлла дохкуш ду аьлча. ХӀун аьллинг шу, дӀаелла хӀумаш шу, хӀун аьллинг. Ца дуьйцуш хӀума ца дитина, цуьнга уже церан маттахь вистхила везаш хуьлу. Насихьат церан маттахь дан дезаш. Пайхамарс ма-бийццара, бусалба динехь боьхий, цӀений дан а ма дац и. Пайхамарс лелийнарг суннат ду. Цуьнга а тӀаккха ала дезаш хуьлу иштта, Дела, и шаьш хьан дайша яккхийча, хьан дайниг хьалаца деза иштта, курсе йоху. ТӀаккха иштта хӀара аяташ гой, пайхамарс мел хаза лелош хилла, нехан кариъна зуда. Ва, иштта хӀара вуй ахь защищать веш верг аьлла, дӀавийца везаш хуьлу цуьнга. Со стороны баьхкина болу нахана цхьа зударшца Ӏой хьоза дац де. Зудчуьнга номерш даьлча, чохь дерг шена хьагича, действительно, буьйхьар ю аьлла, Ӏад ца Ӏаш ерг уже цхьана гӀуллакхана араяьлла ма ю. Боккхачу балхана. Цхьа постоянно иштта цхьа замечанеш ма ян шу кӀантана. Чётко чекхволуш ву, хьаьнца муха хӀун дийр деза хаьа цунна. Шен полностью уверенно, ша дика олу цо. Сеца ма ве, сеца ма ве, Ӏадуьту. Со сецош вац, просто хьалхо чохь тӀаккха къамел тасаделле цундела хоуьйтуш вара со, дац, дӀаса и всё, цхьа хӀума дац. Ну, шайна хуур ма дай цо, хӀун ала деза, ца деза. Жима кӀант ма вац, хӀун ду. Вот, цундела тӀаккха хӀинца ладугӀучарна боккъал харц хетар ву ахь, аса цхьа замечание шича. Мы же знаем, он прав. Вовше замечание, вовше нисда дезаш ду вай. Нис ду, нах боху, дӀаала, ди дела иштта бан. Цхьа проблема яц. Хьан чу волу любойнаг. Вай хаза объяснить дина, хьажал, хӀара хӀун ду. ХӀара буьйр дуй, ду я дац. Цхьа хьийза дан ву, цу хенахь мегаш хилли. Уьш кефирши зударий ма буй. Вай дуьйцург и дац. Уьш хьенан буй, и да. И хӀума буьйр ду, я цӀена ду. Всё. Ответ ло ахь. ТӀаккха хьо ответ луш вацахь, кхин цигахь до хӀума ца хуьлу. Ас сайчаьрца дуьстина, сайн дайшна тӀедиллина долу декхар дуй, вай хӀора нохчичун хьайца дуста хӀума нийса ду дац хьажал. Аса иза метте сайн зударий дӀахӀиттабо, тӀаккха со Аллахьан тӀе дӀадала а доьналла карадо соьга, дӀаяьлла хӀума ю хьо Аллахьа. Ахьа яийтина пайхамар педофил грёбаный, ублюдок, насильник, маньяк ю аьлла доьналла меттах долу сан. Это, со дӀа а вехкина сан зударшна, и хӀума лелош волчу аса мохь бетташ эр ма дарий Аллахьига цуьнга. Шу шиъ ю хӀун яа динга боху, чу детта дара хаза суна, хетий? Со дӀаделла ву шу шинний тӀе боху дара хаза, Аллахьига цу пайхамар педофилиг. Дера боху, любой чу боху, да тӀаккха суна хӀокху чохь цӀога ма дай боху, аса хьавили. Кефирши зударий ма бали уьш. Шайн цӀога дуй, и масият дай шо чохь. Хьайн зударшна тӀехь хӀуъу дан магош ублюдок ю хьо. И хӀуманах хьо защищать деш яла. Хьайчарна тӀехь и дан магадеш хьакъ. Иштта ниццехь ву вай, нохчийн зударшка наложницаш бийр болуш. Просто лехча меза санна, кетар боху меза санна байна, ну, хьакарор бу. Хьакарор бу. Муслим, хьо санна меза мел дукха гина хьан тхо. Хьо санна меза дуй? Тумсо, шу болх беш хьуна кхаьнна тӀехь. Болх хьуна тӀехь боху беш. Ас вай чӀогӀа ма бер, Муслим, ас вай юха оьцу я хьай дешнаш, ца оьцу, ас и боху аьлла, дӀавоху я. Дика ду. Цхьаъ таг ма хийла шу юха ялахь. ХӀинца шу юха йолий? Цхьаъ таг ма хийла шу хӀара къамелаш дина. Шу юха йолахь. Валлахь, иштта яцара шуна. Таг ю аьлла хӀумаш. Цхьанне кепара. Боьршаллам юьйцур яцара. У них нету вот достижения даже стагал тӀекхача. Бераш тӀегӀерташ йолу, тахана хӀара лелош йолу хӀума яц, бераш тӀегӀерташ йолу хӀума ю, и стаг ю аьлла меттиг баа буй, боьрша хӀума-м зуда а яьлла, шен семья долу а деш, хӀара боьрша хӀума ю аьлла дӀадерзо вай. Стаг хила, хеча лелош хила веш ма ву, хӀара стаг ву-кх хӀара аьлла иштта хӀинца, боьрша хӀума дуьнен. Вац де, пайхамарс коч ма лелийна. Просто де пайхамар волчу хьеша баьхкина. Важа уьйтӀа волуш ца гӀаллакх. Вай, чоьш хӀун деш ву чу вала аьлла ца волу. ХӀинца хьан вогӀу аьлла доцун хӀусамнана. Коч чохь йогӀанаш, цхьаъ уьцуш юкъахь миска ву аьлла. Важа базар йогӀу хох эца. Иштта цӀа ма еана ара волуш иза цуьнгара халат хьа а эцна. Сабар де, тӀаьхьа, Турпал Ӏелас, хӀун яра, Фатимас. Дела, сан хӀусамда. Да хӀума дац. Цхьа запас яц, цхьа хӀума яц. ХӀара шен иштта цхьа нах юкъа йолуш, лелош йолу коч, базар яьккхина ахь, иштта цхьа дӀайоьхкича, хӀокхунах дика запас хир яра вайна. ХӀокху сезона. Ерзал лелавалаш, лохтана бахьана дина. ТӀаккха Турпал Ӏелас и коч дика ду тӀаккха, хӀун ю шай, оцу хӀусам чохь особо коч хилла, чӀогӀа хилла бах. Ахь са хӀунда доьху аьлла бах. Дела, иштта цхьа боккха бала бу шегахь аьлча. ХӀа, аьлла, и коч йоьхкина дерг ахча цунна охьадиллина бах. ТӀаккха дона 5 метр гена валале, МК лелош вогӀуш, цхьа Макалош, Макало, дукха юкъуш ублюдкаш. Дика хьовсал видео. ХӀинца кхин цхьа хӀума гойту шуна. Шу петушня и? Шмакаева, Макаева, Тумсо, Шмунсо, шу блядский, конторский ублюдкаш и? Шуна цхьа хӀума хиндерг дац шуна, Аллах хӀума ма вац шуна, шайн помощник, вам шу помощник Путин ву. Вайна хууш ду, Лубянка, Аллах вам никъад ца йо. ХӀаранчу гинаш бари, почти 2 миллиона русский пришмандовка яц, шу санна, шу бусалба нах санна, шу ублюдкаш а, иштта нехан махка йогӀу. Цигахь церан мел долу хӀума дохош шу Ӏакх, цхьана йолнах сера, деш доцуш, шайн хачи долу дан нах йоцуш. ХӀара 50 миллионов аккаунт ду шуна чохь. Политический партияш, в том числе хӀара ислам боху дерьмо защищать еш. О, ислам не то, чохь язош комментариш гинчу, строчить еш. 50 миллионов аккаунтов просто. Ой, алло. Алло, 29-й. Кхета же? Политический, цхьа партия шайн продвигать де, хӀуне адин, мы любим, хӀуне адин, мы за того, бохуш, церан матташкахь, кхечу матташкахь язош. Литовский, латвийский спецслужбаш шуна болх беш. ХӀинца Дала мукъалахь, ас нийят дина шуна, шу хӀара проституция яц, лубянский, под соусом ислама. ХӀокху шаьш лелош йолу нохчийн къам бехк деш. И тӀе эшкал тоьхна дӀагӀур волуш ву со хӀокху дуьнен тӀе. Кхиш ву. ХӀокху европейский цхьана пачхьалкхе. Собар де, собар де. Европейский цхьана пачхьалкхе. Бусалба ю, нохчи ю ша бохуш лелаш йолу ублюдокий, и лелийтар йоцуш, шуна тӀе эшкал тоьхна гӀур ву-кх со кхуза дӀавоьдуш. ХӀунда аьлча, аш хӀун леладо, нохчи ша, нохчи вуй хууш, я муьлхачу динехь валахь шен меттиг ларбеш, цу нехан низамаш ларбеш Ӏа. Ну, шу ублюдкаш шаьш хьакхаьчча, цхьанний нехан низамаш, цхьанний нехан динах, цхьанний нехан культурах, шайн кховдийна куьйгах езаш яц. Это шу. Иштта дӀахой, вай эфираш кхетор бу шу, мел дӀайолу хӀума шу. Это шу хьан болх беш ю. Макало, ас хӀинца цхьа хӀума гайта, собар де, ас хӀинца Макало цхьа хӀума гайта. Макало, Алла реза хуьлда. Иштта сих-сих делан ю хӀума. Собар де. Бисмилла. Шохан нах бел бу ма мотти. Так, мича ублюдок. ХӀинца соьл тӀе шорта ахча гира-кх вайн, гири? Ахча кхаьга дераш. Хьаяьккхина йолий. Беженцаш бохурш представь де. Тикнар Мерседес йоьчу. Тумсос, например, муха эцна шен? 1 миллион 300 тысяч долларов. ФСБ, ну, ахча хьадаийтина шен болх чекхбаьккхина. Кадыров, президент России ву моттийча болх бина. Путин контрольный вас, у Кадыров, личный враг Кадыров. Так, собар де, ваша ублюдок. Так, собар де. Ас Макало боху хьан байту? Собар, хьан ваша вуй бусалба, хьан ваша лалица вуй шуьга. Так. Дукха гӀовш кхетта со шу, братва, петушиный братский шу коллектив, и? Ну, шен дена, нана, шунар марха ца далахь, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх. Так. Нет, дохчо хӀара ублюдкаш дукха йолуш. Так. Нахски хӀун эр динарг ца хаьа суна. ХӀокхунна хӀун эр дара? Так. Деррис хьайн Дэвил. Папкам кийча бу шуна. Папка болуш бу. Дела веза, и кӀентий барий шайн махкахь шайн низамаш хадо гӀиртинчарна тӀе эшкал тухуш. И шуна ца тухуьйтахь, нах яц-кх шуна. Шу кху кхузахь, блядь, просто аккаунт дина, шу проституткаш, блядь, просто цхьана интернет, блядь, цхьана платформе тӀе яхь, ца яхьаш шу, ца лелийти. Аша йийцина голубой шал дӀайолу хӀума шу шуна тхо дайша. Шайн ден варий, ден дакъа шу суьйлуш декъадариг. Проститутки грёбаные. Макало боху, сучка хьадалош хьавогӀу. Неделю назад мне даже звонки из Польши, везде звонки такие. А потом уже я ещё усугублился. Дукха кхин къайлаваьлла со. ХӀинца меня достать уже некому. Почему? Потому что я работник, хӀунда аьлча 16-го, ас хӀинца и хьуна хала, ас дӀатосу, яге скриншеха ас цо яздина хӀума шу, ФСБшник вон ша болх бой ахь, хӀара дой ахь бохуш, цхьа телефон тоьхна цо. Ша дагадина цо, короче, да, шега далуш дерг дина цо суна. ХӀетте а со кху чохь и хӀинццалц гучувоккхуш вац и накъост. И Ӏад ца Ӏай, ас и гучувоккхур ву. Ас и просто Ӏойдина дац, и барула можа ваьа охуьйтур ю. И накъост. Дальше. Теперь. Сегодня, вот, селхана, целый день и нана йоккха разборка, сайн балхахь ву со, хӀулла далла дохку нах спасать беш волуш ву со, сайн балхахь ву со. И в этот момент один чел приходит: «Пожалуйста, можно к вам, он, это самое, на термин?» «Ну, давай, пропусти», аьлла, чу а валийтина. Эр хилли, важа хилли, цхьа къамел йоккху. «Окей, подожди, стоять». Дап аьлла, сайн адвокатага телефон тоьхна. ХӀо накъост юьйцург ХӀинца ахь ладогӀа аьлча дац. Цо хьаерзал хӀей ма аьлла. ХӀара хилли, важа хилли, даже хӀокху Telegram чохь, атеистический группанаш чу хуьлий, цхьа хӀун а дина, окей, бах тӀаккха адвокато. Ша хьан просто хӀинца хьо мила ву хаьа шена, завтра жди гостей теперь. Соьга быстро его выкини из своего кабинета. Прикинь? Ас тоха кнопка тӀе таӀайо, охрана чу эцна ца. Ах, баш. Лех ма била, ар каринчар. Ар каринчар, тӀе ватила, ублюдок. Хьажал, Макалов. Ар чӀогӀа дика болх бу, аша беш хир шу, шу цхьа нахана цхьа пончаш кхуьссур ду. Ну, ар дика ду. Иштта Аллах реза хила шуна. Тхо башха къахьега а ца дезаш. Шу иштта хилар даккхий дуьйху тхо. Аша дӀа ма хеций полностью. Шу нохчашка дезаш дац. Шаьш тӀелаьцна долу европейский цхьана пачхьалкхе церан къаьмнашах шу дезаш дац, вай хӀинца и шу доций. И чулилхина болу кӀентий барий, аппа, эшкал тӀебогӀуьйтуш. Иштта кӀенташна шу хӀун ю ма яра дӀагойтур ду. ХӀинца вай дӀагойту. Беженец хӀун лелош ву хьовсалаш. Ара йоккха приход ма е, беженец ву хӀара типа, гӀо деха веанарг ву шуна. Бисмилла. Де дакъа теха дезаш, проституткаш. Нех сий, и массеран сий тӀе гӀерташ и стаг. Массаьрга а борш стаг вац. Ас цуьнга адрес деана, уже ши-кхо кӀира хьалха ду. Номер яна, ас цуьнан цӀа хаза къамел дира, ас воккха стаг вора. Юра, лур дац и, дац и аьлла шу сомнение яла, хӀа? ХӀа? Ассаламу алейкум. 425 тысяч долларов. А? Криптовалюта тӀе кхоьссина, кхоьссина? Ас дӀалуш хӀума 15 тысяч долларов, ас луш хӀума евро. Валлахи, стаг мичахь ву аьлча. Нормально. Бусалбачу нахе салам маршалла ду, ассаламу алейкум. Абдулла, маршалла. Делера салам маршалла хуьлийла. Стаг мичахь ву аьлча. Алейкум. Ой, дедал оцу белха, хьайн дедал оцу белха. 425 тысяч долларов. А? Криптовалюта тӀе кхоьссина, кхоьссина? Ас дӀалуш хӀума 15 тысяч долларов, ас луш хӀума евро. Валлахи, стаг мичахь ву аьлча. Бисмилла, бисмилла. Макал, свободен, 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 ахва, свободен. Свободен. Ас бу гам, свободен. Хьо мичара даьлла 400, хӀун один тысяч доллар? Ас хӀунам, дийци, ас дийца дези. Хьан делла хьуна, ахча хьан лелош ву? Халиф, къа а даьккхина хир ду цо и цигахь. Ша волча. А ты докажи, что не Аллах. А доказать де цунна Аллах. Шу Аллах ца теш, тум суна ло цо, 1 300 000. Но хӀинца хӀара дика ду, хӀара иштта гайтар дика ма ду яра. Макалов, ахьа хӀинца мел дукха хӀума объяснять дан дезар ду, хьан хӀунца? Это 15 тысяч долларов, тег адрес ву. И са адрес мел лур ду аьллера хьуна. Сайнаг ма яра чу кхуьйсуш, хӀара мила ву, кто знает. Мы не призываем к насилию. Олий, бо и язйо, Иван ма вуй кхаьн текст хьакхоьш, хӀорш яккхий долбоебаш ма ю кхаьн, я язъя, и еша ма ца цхьанна матта, ма дара дича бехк ма билаш. ХӀокхунна до ФСБ-но хьайойту текст, хӀара язъе олий. Это, ас бо, ара кӀентий барий ас шуна гайтина, эшкал тухуш берш. Ца гӀайта тхо нах яц шуна, хӀорш буй, яхьа йолу кӀентий буй, шен кӀентий хӀорш бу. До проституткаш дӀаболуш берш хӀорш буй. Уьш бу кӀентий, шен къоман кӀентий бу уьш. Это, шайн къоман долу, шайн къоман, собар де, собар де, аба, собар де. Шайн къоман долу низамаш хедо шу санна проституткаш дац, уьш даьхкаш цара дӀаболуш церан. Под жилет. Ну, тхо кху къаьмнашна тӀедаьхкина ду. Тхо маьрша а долуш, тхо тхайн мохк болуш далара, оха а бошур бара шу и цара санна. Цхьаьнгге а ца кхочуш. Дарий шу? Тахана тхойгара мохк шу проституткаш хьа а баккхийтина, шу проституткаш и юха ца безабайта, хӀара дерьмо яц арабский, вонючий. ХӀара нохчий шайша иштта дӀаюьллу хӀума шу шуна бохуш, нохчий цӀарах, ХӀара говно яц, хӀара дин ю боху, хӀара ша юьйлаелла, шу петухи, шу суьйли ю. Шу цхьаъ нохчи яц. ХӀунда аьлча нохчочун оха тӀехӀотта йиш яц. Дела вазлура яц. Бусалба вежаршка салам, суна и 15 000 хӀун яц. Просто де Италия вон, цӀа насиловать веш ву ша аьлла, ведда венаг, полный спонсор, Кадыров, воккха кӀант ву кхунна спонсор, ахча, цӀера информация яц, хӀокхо нахала бохуш болу, нехан зудабераш дуй, церан шайга сливать деш хӀокхунна, короче, болх бойтуш. Куратор мила ву хаьа ма хаьа вайн? Адам Мартынов бо, проститутка доху, тӀе ял, тӀе а хӀоттина латтош. Давай, короче, гоняй этих продажных шкур бохуш. Это за 8 часов полностью руководство дӀаяккха, полный план А, план Б, план С, тӀехь ма цига вайна. 8 часов полностью уничтожить всё ваше это вонючее руководство. Кийча лаьтташ бу, гӀазкхий бу цигахь, хӀунда аьлча шу проституткаш, дуьненан низамаш дӀакхайкха Ӏаш, мел кегий бидда охьабуьйцур болу де шу шаьш, цара шаьш дойур долуш ду шу. Шу хьалха хилла пхьаж санна космонавт ву, первый космонавт чеченоговорящий. Без скафандра, без ракеты космосе вахана. Шу цара шаьш мочить дийр долуш ду сортирах. Халиф, цхьа хӀума аьлла, тахана суна предупреждение хилла-кх, оказывается. Кхана дуй, 22 числа, оказывается, со депортировать веш хилла-кх в Россию. Бисмилла. Дера хилла. Тахана гучудаьлла-кх и селхана. Этот человек приходит, я адвокат. УьйтӀа багӀахь, шахадат дала, Путин мой халиф, иншалла, я завтра с автоматом в руках приду отвоевать Европу, Аллах. Представь. Вай, оказывается, из-за этого хилла-кх, мел яккхий связь, хӀинца и гучудаьлла, всё, завтра ас кхана хиндерг дуй, ас хӀокху чохь хьахор ду шуна, Дала мукъалахь. Селхана, оказывается, без предупреждения, оказывается, со уже тховса. Я уже жду гостей. Меня депортируют домой, в Российскую Федерацию. Тахаджуд ламаз дай. Тахаджуд ламаз дай. Ватр кул деши. ВорхӀазза дӀавижа. Хьо Аллахах тешаш валахь, хьо любой Ӏедал дуй, цуьнан цо проблемаш дӀаверзар ю, хьо ватр кул дуй, и деша ворхӀазза, ничего. Сан адвокат ву. Лела ма лела, ас бакъал боху. Лела дуьхьа ву сан адвокат жуьгти. Просто коренной жуьгти ву боху, да, дош. Просто и мир туху, любой кабинет. Сайна гу жуьгти. Суна дарзавала яц вара. Белорус ву ша боху. Мир туху, хьайо кабинет. Представь, ди, Халиф. Дов, и мир туьха хьайиллина цо, и даже догӀу дац хьуна цхьа, тӀам вахьтахь ца беза. ХӀокху дов, и стопроцентно хьо араваккхийта яц хьуна. А, бу дера, тӀетаьӀӀа, хӀун сильнейший медик, ну, представь, ди, сильнейший медик, реаниматор, там, заведующий, Ой, цо велла гӀаттур ву. Цхьа жимма под настроением дон тхо, если что, тӀаьхьа ца кхиа, Халиф, кхетий. Ас боху, вукхо велла гӀаттур ву, барасан, реанимировать велла гуьйр ву, иштта неӀ верш чу вала. Да, ас боху, ба, оццул мощно. Вай, хьо араваккхийта лелош ма ду цо, сан клиент ву шуна иштта буйна ваьлла, хьо ара тасийта яц. Вай, тӀаккха, представь, ди, хьан кхаьннелц бен срок яц. Баккха, хьо цхьа со стороны и зудбер. Ахь цигахь хӀун ала дезаш хиллера? Аллах ва хӀоттинарг бен хан яц аьлча ма валара. Не, уьш бусулба бац. Ну, ю Не, уьш бусулба бац, хьо ву моттийта хаза ма дезара. Ас Ӏамош даже бусулба хьуьлла йовлакхаш техкина, хечеш вех, и Ӏарабкаш бу, ша берш бу, практиканташ сан, шорта практиканташ бу, это всё понятно. Я им, церан массеран шайн ноутбукаш ю, оцу чохь шайн задание луш лаьтташехь, до-до-до аьлла, неӀ тоьхна. К вам аьлла, хӀан, давай, хьавайта аьлча, чу а ваьккхина. Хьавал аьлла, сайн отдельно кабинет чу ваьккхина. ХӀун бу ахь аьлла. Ша хӀара ба, хӀара ба, короче, баккха. Представь, ди, хьан кхаьннелц бен срок яц. И хӀун къамел ю, боху. У меня и гражданство есть, у меня и всё. Что тебе, кто ты такой вообще? Подожди-ка, аьлла, ас сих адвокате телефон тоьхна. А ну-ка, передай. Шубухач деш хир да, доьшуш дарий уьш вана халифи, хӀун яра и, я муани, шубухач, хӀун яра я? Шубухач. Оу, вай, и ма кӀоьрге понятие ю. Дукха хан ю суна и хаза. В общем, иштта цхьа гӀурт бу хӀинца со волчохь дӀабоьдуш. Ну, кхана просто хӀинца ахь гайтина видео яра, оцун и цхьа щупалц яц, со волчу кховдийна йолу. И вай, и муха хадайо, ас кхана ваха дуьйцур ду шуна, эшахь видео йоккхур ю, ас шайга йоккхур ю, чу выложить йийр ю ас, и Дала мукъалахь. И уьш хӀун ю уьш, я не пойму вот эти. Даже по Европе цӀенна нохчий къонахош тӀехбевлла лелаш нах бу-кх, хьажа. Вот чего я удивляюсь. Я Нохчо къонахо ца кхачалаш, хӀара мира оьхьара хӀунда, церан хьал баьхкинчу санна. ИбрахӀим, ИбрахӀим, ламаз тӀехь вац, маршалла ду шуьга массаьрга а юкъа. Цхьа кефирский сочный. Марша вогӀийла, ИбрахӀим. Дела марша, молодец. В общем, и вари воккха стаг бохуш вац. И ву. Я его полностью Йоккха стаг, зударша телефон ечу ма йоккха стаг аьлла. Цуьнан номер ю соьхь, цуьнан данныйш ю, и мила ву хаьа суна, и где он находится, всё, я са ма ву сайн хатта. И свободен, свободен, акхбос. И цхьа хӀума ду, аса, и вуш бу те цхьа лоьхуш берш. Помогите меня найти, это где находится, аса, ша цхьа лоьхуш волу, ша мила ву, шеца связи ван, хьо мила ву иштта. Со цхьа чоьш ву эр ма дац, со Цундела соьга селхана Польша хьабаьлла. Собар, аса цхьа лоьхуш хилча, ша хӀунда лоьхуш ву, хӀун дан воллу, кхидӀа а вай, собар де, постоянно цхьа лоьхуш боруш. Помогите найти ради Аллаха, враг Аллаха. Ва мичахь вара? Европе. Ва собар де, хьо хьома ю, хӀинца едде, хьо мила лоьхуш ю? Алло. Ва хьо яц хӀинца хьо кефиршан йилхана, блядь, иза границехь даккхий тӀадамаш а эгош, проститутка. А? Насиловать еш ю со? Аьлла хьайъина яц хьо, хьо хӀинца мила лоьхуш ю? Хьо хьанна хӀун гайта гӀерта хӀинца? Хьайн хача тӀе вон езар ю аса. Хача ма яц хьуна тӀехь. Хача а яьккхина, вон мира тӀе араяьккхина ма ю, ма дара дечу. Хьо вана Макалов ву и халиф, и къамел деш верг ша яхча ло бохуш. А, ву дера, Аллах, цо, делла 400 же. Цо и лур ду аьлла хетал, хетий? Ну, цо иза-м тӀоххал дӀадара вайн церан, и церан тамаш шайн дагахь шаьш цхьаъ леладо моттуш, бохкуш ма буй уьш, цхьа нахана пончаш етташ, хетал. Ну, ас бохург-м, цхьана меттехь болх бина я бийр болчу чалх ца го хьуна биди маште, цӀена жам бетал. Это мотт бетташ нах кӀел ваьхьича, нара соьгахь кхин цхьа видео ю. Иза ас гайтеш хан тӀекхаьчча гура и, со велла хила гур и, иншаллах. Со велча ши-кхо де даьлча, кхача массо. Асам собар де, собар де, асам Макалов, Макалов бо ублюдок, цу тӀе хьахайо. Ас иштта специально элира сайн цхьа, ца хууш, ас хӀума подозрение дуккха хууш ма ду йош шайга. Ас элира, ас видео изина цу тӀехь, соьца связи болчаьрга. Это просто церан дуьхьа, ай связи ваьллачун дуьхьа, цхьа жимма иштта Ӏаш ву со. Это цо ахчанаш ду цигахь дуьйцуш. Это хӀара хӀокхунах, хӀара вукхунах иза бохуш. Аллахьан мостагӀа, просто мичахь ву аьлча, 500 тысяч. Иштта хьуна примерно хаьа аьлла аса. Короче, гур ду шу. Дела да. Хаьа аьлла. Хаьа аьлла, просто цхьа тӀекхача стаг вац царна. ХӀунда боху, жуьгти болччохь ву аьлла специально. Дела да аьлла. Хаьа, мичахь ву хаьа, догӀун дац аьлла, цунна тӀекхача, жуьгти чӀогӀа ма буй. Короче, тӀаккха цу тӀехь кхин мила ву хьехош? ду, хӀу ю ваьр, блядь, Хьасан Халитов боху пришмандовка дац, Нарышкин проститутка дуй, Нарышкин ду, мила ву хаьа хир ду шу, СВР кхахьа ду хӀара, до Тумсо, Шмакови кхахьа ду, хӀара яц хӀара пришмандовка, Шмакало, хӀара Рамзан воккхо кӀент кхахьа ду, на самом деле, кхахьпе кхахьа ду важа, хӀара дац Бартынов вац, и ма вуй вукхе куратор. Хьаьнга вала деза, тоьшаш. И шайла дерьмо ю вайгахь. А Макало цу тӀехь аса иштта хьарчвеш, и, короче, иза кхел хӀокхунна болх беш ма вуй бохуш, ахча хӀума информаци. Иштта хьо церан зудбераш шайга сливать еш, короче, РОВД-шкара, уьш представь дой. Ю, ю, вайгахь шайга ю. Мер яьлла вай, яьллий? ХӀинца аш юха тӀаккха боху, шу мила лоьхуш ду, эр дарий аш, цхьа лоьхуш шу. Цхьа связи йолуш цхьа, шу, эр лоьхуш, эр мичахь ву. Хьо мила лоьхуш ву аьллиш? Связи ваьллиш цхьа лоьхуш шайга. Ой, связи ама ду. Шу, и мила вара, шу цицкаш хӀун яхьа дина баьххарг мила вара, иштта? Ин цхьа воккха пекъар хетара суна, ладно. Халитов, вроде бы, хьо, тхо да дӀавигго. Халитов Нарышкин проститутка ду. Нарышкин, СВР ду, внешне. До, ас дуьйцу хьо, Сирия, Сирия буьйцуш болу, ша болу кӀентий, Халитов, до, тут пӀелгаш даьлла лелаш, пришмандовка яц, Закаев яц, голубой шариат хуьлуш йолу мудаки. Цо доцу, хьая, цо аьлчи ФСБ-но, хӀара йолу, хӀара нохчи хьалха яьлла гуьа, дӀахӀоттий цига, Сири йолу йолаелла ублюдок, пӀелгаш доцу лелаш хуьй, ажи ю, межи ю, Ӏажи ю, и говно, иза а ю Нарышкин шлюх. Это, аж нохчи хӀума, собар де, собар де, ах, бо, кхидӀа дуьйцу. ХӀара Хьасанни и важа бе, хьаеана, Украинехь нохчи охьабахкийта хьаяьлла меги, нохчи кӀентий байийта. И пидар ма-дарра дича, и юкъа, иза юкъа, короче, цуьнан цӀенца. Кхуно йоккхар ю ас. ХӀара Хьасанни хӀорш просто нохчи кӀентий буй, Турция встречать беш, маршрут еш, через барт бина, гӀазкхи спецслужбаший, Нарышкин вуй, цо внешний иза ма и разведка. Это спецслужбаш царна барт бина, хӀара дебилаш яц, иштта елла лууш еш. ХӀорш тхо цӀахь йойуш, хӀокху цӀахь йойуш, короче, инфраструктура, иштта ахча нахана, иштта зе деш, хӀума иштта ара а яхь цигахь, мочить де доккхал сортирах. Иштта ублюдокаш цигахь цхьа хӀума ца гуш санна, бӀаьргаш дакъо дӀайолуьйтуш, короче, иштта кхечанхьа цхьа барт бийр бу аьлла. Да, турецкий спецслужбаш, шайна хӀума ца хууш санна, Европе, цӀера цига дӀа оьхуш берш бац цара кӀентий кхаьа бойуьйтуш боху. Царна-м Дала гечдойла, хӀокху проституткаш байтина бу уьш. Это, пришмандовкаш дац цара бусалба дине чуьйлале, шош леш яц. Это, Удугов вон цу видеохь, нах тоже Абушланг буй, иза ФСБшный проституткаш, цунна ваша, ФСБ-чуьнца пять йоккхуш. ФСБ, баде, со баде. Цу, ву, цунна ваша ФСБшник, царна пять йоккхуш видео йога. ХӀара шаддеш, хӀара Аллахе петушкиш. ХӀара Аллахе петушкиш яц, хӀорш шаддеш ФСБшный шлюхнаш ду шуна. Дела да а ду. ФСБ, СВР, массарна тӀе болх беш кхахьпанаш ду шуна уьш. Кхарна нохчи цхьа хӀума бӀаьргахь дац деза шу. Нохчи яхь, доьналла, сий дуй, и гича просто отвращение гӀуж ди. ХӀунда аьлча ша полный дӀаяьлла хӀума ю. Царна доьналла долуш, яхь йолуш нах ца беза царна. ХӀунда аьлча царна уллехь лайта бийцан гуш ма хуьлий, и таг йоций. ХӀинца хӀокху чохь цхьа ши стаг, ах стаг вовшах кхетта, шу цхьа спецслужбаш царна болх беш ду. Со Ӏар цу вайн вала, кхаьрга сен олу те бохуш. ХӀорш ша еш, шаьш спецслужбашна болх беш йолу дера. Кхана иш цхьа вистхуьлуш верг, цхьа шегара хӀума ала ца ваьхьаш, иштта хӀума аьлча. А хӀинца со кхетта хӀун дан деза? ХӀинца бан безаш хилла, оказывается. Сунташ кхочушдеш ду-кх вай хӀинца. Ду-кх, хилла-кх, сунташ кхочушдан дезаш хилла. Суннат ду и болх бар, дуй? ХӀа, хӀа, сунташ ду олу, бусалба динехь сунташ кхочушдар олу. Паччахь вуй, хьан халифан реза воцуш цхьа хилча, цунга дерг дӀадийцар дуй, и сунташ хилла-кх уьш бусалба динехь. И хӀун суннат ду, да, мо, суна хезна ма дац и, халиф? Собар де, Дела дӀахоза ду, иншаллах, собар де. Собар де, хӀун къамел ду. Сунташ кхочушдан дезий ца хаьа. Собар де. ФСБ, ФСБ. Лараме ю-кх дӀахӀоттийна. Суна суннат еха мажа лелари, и цхьацца хӀума дац, уьш ду олуш хезна. Суна бусалба дин ца девза просто. Суна а ма ца довзара. Суна а ма хӀоттара хьалха ламаз дича, марха кхаьбча бусалба хуьлу. Мичара там? ХӀара ахьа дахьалла. Хьарам лелор дац лартӀахь волчун. Гайта, гайта, гайта. Суч. Дерг вайта, дерг. Вайгахь шайг. Вайгахь шайг. Бисмилла. Дела Ӏалаш вана. Цхьанне хӀуманах ма кхералахь хила. Ва Дела хазам хир, варса Аллахах ца кхоьруш волу цхьана хӀуманах кхоьруш. Йо, хӀара, юха, хӀара, хьовсал ладогӀал, иштта ФСБ-н мотт вара, суннат ду шуна, КГБ, хьовш, КГБ-н болх бина ю ша, просто къанъелла ша иштта. Ша кхидӀа а йолуш ю шуна бохуш иштта, екаш. Представь, ламаз карара даьккхина со Дуровс. Хьан вос ламаз яц? Хьавеа. Дала къобал дойла, Халиф. Амин, Дала къобал дойла, Халиф. Ва Дела, цунна. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Собар де, ламаз эц, собар де. Собар де. Давай. Сунча иштта кхочуш ду, бусалба дин, иштта хилла шуна, шен тӀехӀоьттина, Иван вала, мила вала, турк вала, халиф вала, иштта, цо цхьа бида кегочун, цо кегош болу бидан цхьа реза воцург вуй. И цо, хӀара вон, иштта, дӀа ца къажойта хьо, иштта реза вац цунна. И сунча хилла-кх бусалба дин. Вай хьалха заман чохь, вай дай болуш заман чохь, вай стагана тӀехь дерг дийцча дуьхьал айкхвалар мотт вогӀур олура, цара сунча кхочушдийр ду олура. И сунча кхочушдеш ду тхо Дала мукъалахь дуьхьал. Царна тӀехь дерг а, и хьарсахь лелаш верг, паччахьан амар дохош верг, тахана вай нохчийн цӀе йохош волу стагана оцунна тӀехь дерг, и Ӏедале дӀаолуш ду, эр долуш ду, и сунча кхочушдо, и пайда баьлла тхуна царах. И мотт вогӀур ца хилла, сунча хилла уьш дуьхьал. И сунча кхочушдийр ду кхо Дала мукъалахь, вон лелаш дерг. Астагфируллах. Дела вазло, суннат дуй бохула. Ду, ду, ду. Оцу митингехь со и къамел хеза ву-кх со лично. Оцу стага и деш хан. И суннат. Иза митинг ду, хьо мукъа ву кхача те аьккхос. Вай шен дама вада, масса кӀур юккъехь, чекхваьлла ву. Ах бо, ах бо, ах бо. Хьажа, хӀинца хӀокху чу вайн чу а лелхаша, шу мичахь йий боху, цхьа зударшка телефонаш еш, угрозаш. Шу еарий, шу зударшна наложник, хьо мичахь Ӏаш, хӀинца хӀора дуй, хӀинца дӀакъажош йий бохуш хир. Боху, сан цхьа а чо а ца беш, шортта чоьш ду суна тӀехь хатаьб, цхьа чо со кхарах баш хьара, суна со таг хетар ваца. ХӀокху хьажа, сунчаш кхочуш, иштта Европехь тӀе а вадеш, сунчаш кхочушде олий, цара иштта сунчаш кхочуш бахьа. Абараш, таба, та. Сунчаш кхочуш. Астагфирулла, сунчаш кхочушдеш бац уьш. Бу, бу. Хьажа, оцу митингехь хӀун дара хилларг ала шуьга. Со ву оцу ладоьгӀна, оцу накъостийга ладоьгӀна. И сунчаш кхочушдеш дуй, и мотт вухар дуй, даций, и суннат ду аьлла. Хьан бехке валахь, хьайн лулахочун ахь тӀебаьхьна хӀума, и мотт вухар дац, и суннат ду, бохуш къамелаш деш волу стаг вац, и в этот момент представить дайш, и просто дац. ДоӀа дай вай аьлча, цара ши куьг, ну, иштта доӀанаш деш, положение ю оцу шу оцу юкъа. Сигаьрка юкъа. Юххехь волчо гола туьйхи цунна, йо, хьайн сигаьрка озае, боху санна ца гӀуд. И пошло, хӀара хила шен дика тӀекхоьссина, кхетий хьо? Ши куьг а. Наха хьала, хӀун ду, ма ца хаьа цунна, кхетий хьо шен? Акбарс, бехк ма белла. И цхьа 2016-м, 17-м примерно хилла къамел догӀун иза хьо. Европехь волу примерно мел хан хир ю, ахь цхьа Ӏуьйра Дудаев волчу хенахь хилла митингаш иза перепутать ца йина теша иза? Иштта, 10 шо хьалха примерно хилла иштта къамел дона. И хӀинца хилла гери иза. Просто ца. Цигарет, дудаевский, Яц, яц. Цу гӀе хилла яц иза. Со воран хьалха тӀаьхьа ца кхуьуш. Со воран хьалха тӀаьхьа ца кхуьуш. Цхьа хӀуманаш. ХӀума дац хьуна. ДӀабоцчен чӀогӀа бо тхуна просто. Ас дерриге цхьаьна туху и бо. Туху, туху, а цхьаьна туху де, просто цхьа вега ца кхета аьлла, цундела иштта. Хьо мукъана кхета вай ас аьлла бохуш ду хьуна, ас жимма настроение волчух тера ду вай шиъ тахана, просто со кхеташ вара. Ну, хьай дийцахь, дийцахь, аккха боху, хӀума дац. Не, я себя контролирую. Дело в том, что сан кел